APHLC asong pen Bithung Rengthama constituency along mass rally kepadopon. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo Langsodo pathu aklam along pen APHLC asong pen Karbi Anglong Autonomous Council re-election padothu nangji pura ke-ongdung armu chetongponsi armu chejengpon kachesong padopon. APHLC asong ahin pen labangso kachesongpon asai kedengpon along APHLC ameiphu J.I. Kathar pen danglok songjapo atum do-an lapen APHLC asong aphan ning kachetheklong arat atum pen bangso kachesong asai kedengpon along chetodun pen ardi chepidunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Halapu armu chejeng pen kachesongpon ahut re-election padothu nangji lapen BJP go back, APHLC long live, tribal unity long live lapen Bongo Sena go back pu kehang taramponsi Dongkamukam arongsopi angkang par omklup anpin. Tangte APHLC asong pen erset prungset kopi athesi kachesongpon nangkok ma, lapen APHLC asongjapo Angtong Ingti Kathar aphan paisong akangtui pen kepajokponji aphan APHLC ameiphu J.I. Kathar pen pherangke athengno than pachinipon. Halapu Diphu arongsopi along flyover semarponlote kopi kosonsi Diphu arongsopi along kacheplangji ma aputhak APHLC asong ning kangsamdunde aputhak sitame J.I. Kathar pen kethanponthu alamthe sitame non ilitum arjupon-ik sinang. Lake ju kedamtang KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council a-election lake illegal, lake aron ateng pen le kedo kali, panchayat aron pen dorong. Ilitum aphan Jila Parishad nangpinchongrong. Lapusi nelitum lake oppose lo, lapen ke laputhak ta election ahut alanglitum proxy voting, amonit anut kaprek amonit atum aphan voting, vote kepiji amonit atum papevang longle si alanglitum aphan thersi akaprek amonit atum BJP atum vote pivaret. Lapen along pen ke ketheng kechok pen, dak Bithung ke ketheng kechok pen si dak alanglitum gundagiri pensi vote chepehailo, election chepehailo. Lake illegal, lake. Lake monit atum aning kehang pen le labangso election kehai kali alanglitum. Election ke monit atum aning kehang pensi pehai nangji. Seta lake monit atum aning kehang pen kali. Lapusi nelitum election ako fresh akimi la Sixth Schedule aron ateng pen dothuvek nangji pusi nelitum ako pini kademand. Lapen la election, re-election dothu thetik ke nelitum chesongbomjilang. Jat tame nelitum muthe ingsamjin pensi election aphan nelitum chesongji. Lahelo. Lapen la along Angtong Ingti aphan ta pejok serak not pusi ilitum High Court aphan choningrilo. Athema non ke High Court alongsi do. High Court aphan ke lake ilitum kachoningri advocate pen aron ateng pen pete hadak abang ke chokche lake. Ilitum hangjo le haladak abang ke keme kali. Procession pen dharna pen le keme kali hadak abang ke, la abang ke. Aron ateng pensi non nelitum klemlo, advocate atum chedanlo hadak, Arkoi Ingti Kathar atum, Sarlongki Ingti atum, advocate, High Court advocate atum chedanbomlo hadak. Lapen ha Guwahati lake dak kali, Karbi Anglong arlo kali lake, ha Guwahati High Court along. Haladaksi chedanlo. Kejokji aphan. Ning thelo, High Court pen pejok longpo pusi. Non het nelitum ako arjuthulo. Neliphan abang ke kerek nangka-arrest ji pu ke neliphan. Amat Angtong Ingti aphan arrest ponrong. Lapen atumi dik heta police neliphan nanghang. Non ako charge sheet neliphan nangpithuji pu. Lapen pini heta arjulo, mane over bridge si lampo. Lalo tovar kengkeng. Ha DFO office pen ha council member atum ahem an pusi pu. Lake abinong ke lake bidi kanglim lake. Bongo Sena RSS atum abidi kanglim. Abidi kanglim ke lake hala Rongpharpi Nokbe akumlin lapen apark lapen Semson Sing Ingti akumlin lapen apark anta kapethek longledetji, kapaterek-etji aphansi ilitum mo aphi anta, mo aphi a-ove anta la kapachikimo longledetji, ladak pen ilitum ining kethe, ining angthin kachepethe akam kapeklem kamatha, kapamatha longledetji lapen kapeklem longledetji aphansi lake keklem. Ingraji pen ke to prevent them to draw their courage, aning angthin kejapisi kapatengkai athema ilitum Semsonsing Ingti katengkai abang lo, lapen Rongpharpi Nokbe katengkai abang lo, alanglitum ason itum ta tengkai nang pu kapachipu longledetji aphansi, alanglitum la kumlin katerekji aphansi kabor-i. Terekre seta papethek longledetji, monit atum angno papedodedet nangpo aphansi labangso overbridge kaselam. APHLC pen ke lapen Karbi arat ake-ong atum ke lake oppose lo. Lahelo, pini lata netum ningje pondetlo. Pini jasemet ke seta la re-election dovek nangji labang heno netum pini ke. Lapen re-election kedoji aphan ke nelitum jail bharo tame jat tame ning ingsamjin pen netum lake klemvekji. Lahenlo. Lasi Angtong Engti aphan tame non bail itum longpo, laso aphi alangli jokpo, ilitum ning ingsamlo, kadokave tame nangtum nangning kachepaningding, kachonghong dulu apot, labangso abangke nanglitum aphan kachoro pajir. La-an jai si neli nanglitum aphan kachoro pajir pen neli lam ton ponpo. Kardom. BJP go back! Go back! Go back! Long live! Long live! Long live! Long live! Rong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rong kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rong kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek longle nangji. Hemprek longle nangji. Hemprek longle nangji. Hemprek longle nangji. Jadi hai lo ma? Hai lo ma? Go back, go back. Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! We want re-election! Re-election, re-election! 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 J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! RSS go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! RSS down, down! Down, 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 down! RSS down, down! Down, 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 down! RSS down, down! Down, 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 down! Congress Sena go back! Go back, go back! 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 Congress Sena down, down! Down, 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 down! Congress Sena down, down! Down, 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 down! Congress Sena down! Lapen ilitum aphan kebi a-Sixth Schedule ajakong nangkapapri longledetji aphan. Lasi non kevangjilang apor ahut tame ilitum kachesong abangke ington nangne, lapen labangso re-election dodetik ilitum kaprek kaprek kachesong pen ilitum bor-i ponji. Pini abangke lulu kachetonglo, next abangke ilitum than puthekthe, ilitum hunger strike tong kedojine, mate kopi tong ilitum kedojine, labang ilitum kamatha chesik ponbom tame. Lasi labangso kachesong ilitum ington nangne, laso kachesong ilitum paphlut pulo tangte lake Bongo Sena ilitum aphan kehailo pusi ilitum chematha nangpo. Lasi pini arni tame public contribution mate rat pen kopine APHLC asong aphan sikai si kipi kangtung atum do pulo tangte, ilitum la non lut lobom ahut tame donation box do pulo tangte alang ladak pidun tame. Do-an tame nanglitum pen ake-ong nangke, ake-ong aphan kali, nanglitum ave te pinangne, do atum an pinoi, sikai si vet tame ilitum party alongsi nanglepo. Lasi non abangke APHLC. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.